56 en el gobierno de la tarde, gobierno de la Z101, tan puntuales que 4 minutos antes de lo que habíamos anunciado a través de las redes sociales de la Z101, ya está nuestro primer invitado de este lunes 26 de agosto. Y él, pues una cara bastante conocida, ustedes le ven trabajando arduamente desde la dirección de programa de medicamentos esenciales y central de apoyo logístico, Promesecal. Él es un buen amigo de Fausto Montes de Oca. No, dígalo, se dice. Totalmente de acuerdo. Adolfo Pérez de León nos acompaña en este lunes. Bienvenido. Buenas tardes, Iluminada, muchas gracias. Amigo de Fausto, amigo tuyo y amigo de todos los que están aquí presentes. Sí, pero yo para darle un poquito de lata a Fausto, usted sabe, temprano. Bienvenido, Adolfo, a su casa, el gobierno de la tarde, la Z101. Felicidades a toda la institución que usted encabeza, a todo su equipazo, que tiene un equipo muy bueno en Promesecal. 40 años cumplió este pasado fin de semana Promesecal. Y cuánto se ha avanzado en esta institución desde que usted llegó ahí. Vamos a hablar de la cantidad de farmacias del pueblo, vamos a hablar de cuánto se ha aumentado el monto, ¿verdad?, de los medicamentos de alto costo. Hay mucho que decir de estos 4 años de gestión de Adolfo Pérez de León al frente de Promesecal. Sí, definitivamente la institución está en celebración, de júbilo, de fiesta, porque acaba de cumplir 40 años desde su fundación, 1984-2024, y ya 4 décadas hace a Promesecal una institución madura, una institución que está conectada en el corazón del pueblo, que todos los dominicanos y las dominicanas la conocen a través fundamentalmente de la red de farmacias del pueblo. Y entonces, de esos 40 años que cumple la institución, 4 corresponden a nuestra gestión. Y ahí hemos trabajado muy fuerte, hemos trabajado con la ampliación de la red de farmacias del pueblo, entregamos en esos primeros 4 años al frente de Promesecal 100 nuevas farmacias en todo el país, trabajamos también muy fuerte con el abastecimiento a los hospitales públicos, duplicamos el volumen de medicamentos que se le entregan a los hospitales de la red pública, hospitales, unidades de atención primaria, hospitales castrenses, es decir, fortalecimos de manera significativa nuestra capacidad de despacho también y de mejora y de impacto al abastecimiento hospitalario, de hospitales públicos, y trabajamos también estos 4 años apegados siempre a la transparencia, principios cardinales de nuestra gestión, transparencia y rendición de cuentas. Más de 37,000 millones de pesos acumulados en compras desarrolladas durante esos 4 años, comprando los medicamentos de las farmacias, los medicamentos de los hospitales, los medicamentos de alto costo, y todos esos procesos fueron llevados a cabo conforme a lo que establece la ley, sin ninguna situación, sin impugnaciones, sin ningún recurso jerárquico en ninguna otra institución, de manera que trabajamos muy fuerte para recuperar la confianza de la institución desde el punto de vista institucional con el cumplimiento cabal de la ley, y hemos trabajado y seguimos trabajando muy fuerte también para la eficiencia, para que los medicamentos estén presentes en toda la parte pública, tanto en la red de farmacias como en el sistema hospitalario. Juan Reyes. Adolfo, reconocer tu trabajo, y hay uno de los programas que se le entregó a Promesecal, que es el de medicamentos de alto costo. Háblanos de ese programa. Sé que se ha incrementado el presupuesto y ha abarcado la mayor cantidad de personas que está manejando en cuanto a recursos, y si se ha ido incrementando a la medida que pasan los días, las horas y las semanas en la demanda de la gente. Sí, el programa maneja 7,320 millones de pesos para este año 2024 y estará manejando también la misma cantidad para el año 2025. Ya DIGEPRES, la Dirección General de Presupuesto, nos entregó los techos presupuestarios a todas las instituciones del gobierno, incluyendo a Promesecal, y ya están establecidos los presupuestos que vamos a tener para el próximo año. En total, algunos alrededor de 15,000 millones de pesos para la institución, y de esos 7,320 millones obedecen al programa de medicamentos de alto costo. El programa tiene más de 16,500 pacientes activos, el programa está bien abastecido, está dando respuesta a los pacientes que están allí. La gente puede ser testigo, dar testimonio a aquellos pacientes que están incorporados en el programa de la calidad de respuesta, y los medicamentos se están comprando desde Promesecal en tiempo oportuno y entregándolo también al programa en el tiempo correspondiente para que los pacientes puedan recibirlo en la medida en que lo necesitan. Entonces, acabamos de desarrollar hace apenas unos días una nueva licitación pública nacional
para comprar medicamentos de alto costo por unos 3.000 millones de pesos. Creo que se estarán adjudicando ya en esta semana. Y entonces con eso también se garantiza que todo lo que resta de este año 2024, ese programa estará totalmente abastecido. Los pacientes pueden estar tranquilos, las compras están haciéndose en el tiempo indicado y los medicamentos estarán fluyendo también de manera oportuna. Cuando hablamos de enfermedades catastróficas, ¿cuáles son las enfermedades que abarca, que las personas pueden acudir a donde ustedes para obtener esos medicamentos? Para los medicamentos de alto costo deben acudir a la Dirección de Acceso de Medicamentos de Alto Costo, que es una dirección que pertenece al Ministerio de Salud Pública, y las enfermedades que abarca el cáncer, un 40% de los recursos se destina a la compra de medicamentos de diferentes tipos de cáncer, cáncer de mama, cáncer de próstata, cáncer de pulmón y otros cáncer. Otro 40% enfermedades de origen autoinmune, ahí están las enfermedades intestinales inflamatorias, ahí están enfermedades de Crohn, ahí están otras enfermedades también, psoriasis, esclerosis múltiple, y bueno, y luego el otro 20% del presupuesto para las llamadas enfermedades raras, que son enfermedades de muy poca prevalencia, pero que el tratamiento es muy alto, costosísimo para cualquier nivel de ingresos, y entonces también se compran desde el programa de medicamentos de alto costo. Entonces, básicamente así se configura el presupuesto del programa. Claro, eso es dinámico, varía en función de la demanda, en función también de las políticas del Ministerio de Salud Pública para saber a cuáles poblaciones van a atender en un momento determinado, en función también de la demanda o de la ocurrencia de esas enfermedades, pero básicamente por ahí es que va. Y entonces sí, nosotros compramos los medicamentos, se los despachamos a la Dirección de Alto Costo y ellos a su vez entonces hacen las entregas, la dispensación final a cada uno de los pacientes. Qué bueno hacer énfasis, Adolfo, siempre lo hacemos aquí, desde el 2021 exactamente, pero decirle bien a la gente que Promesecal se encarga de la compra. Pero no maneja la distribución de estos medicamentos. La compra y el pago a proveedores. Y los procesos de contratación pública se hacen desde Promesecal. Ya la aceptación o la entrada, el ingreso de nuevos pacientes se hace de la Dirección de Medicamentos de Alto Costo, por igual la definición de las enfermedades que se van a tratar, la definición también de los medicamentos, las terapias que se van a otorgar a cada uno de estas enfermedades, todo eso se hace desde la Dirección de Acceso a Medicamentos de Alto Costo y por supuesto también la dispensación final. Nosotros se lo entregamos a Salud Pública, y Salud Pública lo coloca en las farmacias que tiene la Dirección de Alto Costo, que no son las farmacias del pueblo, no son las farmacias de Promesa, son unas farmacias especiales que están ubicadas en hospitales público, como en el Robert Rick Cabral, como en el Moscoso Puello, en una red de hospitales, y entonces hay algunos medicamentos que son, digamos, que de uso ambulatorio, se les despachan, o algunos que son también, que son intrahospitalarios, que son colocados dentro del hospital, pues también se hace ahí con el médico especialista que esté tratando al paciente en cuestión según cada caso. Entonces, sí, hay una separación de funciones, pero claro, nosotros hacemos nuestra labor de manera armónica, combinada con ellos, trabajando en equipo, porque al final de cuentas, el gobierno es uno solo, la capacidad de respuesta es una sola, y también el Ministerio de Salud Pública y Promesecal siempre trabajan de la mano, totalmente en armonía y buscando también que sea lo mejor para el paciente. Ingeniero. Adolfo, bueno, tú tienes 4 años ya en Promesecal, una gestión sin ruido, ¿verdad? Te dedica a una cosa que es delicada, el asunto de la compra, que tú deberías darle un cursito a la gente de las EDES. Ay, Dios mío. Sí, para la programación de las compras. Porque la compra ahora hay que programarla de un año para otro, para que tengan éxito por el asunto de los concursos. Bueno, así lo hacemos nosotros. Nosotros ya en los próximos días vamos a estar lanzando la compra del año 2025. Sí. O sea, nosotros lo hacemos con un año de antelación. Sí, bueno, entonces yo no quería abundar sobre el trabajo tuyo, porque ya todo el mundo lo conoce, buen trabajo ahí. Y incluso el presidente te ha ratificado en el cargo por el buen trabajo que has hecho. Yo quería hablar más bien del asunto político. Vamos a ver. Vamos a ver. Tú eres un joven de la nueva camada del PRM. Entonces, desde que ganó el presidente esta nueva gestión, este nuevo periodo, él habló, dijo que no iba. Y de hecho ya envió al Congreso su inhabilitación como candidato para el 2028. Y reunió a los precandidatos, a los presidenciables del PRM. No sé si tú participaste de eso. No, yo no participé, reunió a algunos de ellos. Sí. Bueno, con relación al 2028, ¿tú tienes algún proyecto? Yo voy a trabajar muy fuerte, pero al final yo soy un soldado de las bases de este partido. Vamos a trabajar, a hablar de aspiraciones en este momento. Eso parece un cliché ya, porque todo el mundo lo dice. Pero la verdad es que hablar de aspiraciones ahora es algo totalmente anacrónico, fuera de tiempo. Y lo que le genera es, digamos, malestar y ruido al gobierno. El gobierno lo que necesita es los funcionarios enfocados en resolver los problemas de la gente. No funcionarios aspirando a cargos de ninguna naturaleza, porque este gobierno apenas tiene unos días en este segundo periodo. Ahora bien, vamos a trabajar muy duro. Vamos a hacer nuestro mejor esfuerzo
Y yo me considero un soldado de las bases de este partido. Lo que las bases decidan, eso hago al final. Pero ahí están marcados los precandidatos, los presidenciables. ¿Tú te consideras uno de ellos? Esa es una categoría que tiene que dártela el pueblo y las bases del partido. El liderazgo no es una condición autoproclamada en ningún escenario, ninguna institución pública, ninguna empresa, ningún partido político, en un movimiento social. El liderazgo es una condición que te lo otorga el pueblo, que te lo otorga la gente, y te lo otorga en función también del trabajo que tú realizas. Y como muchas veces se ha dicho, la gran paradoja del liderazgo es el servicio. O sea, el liderazgo es una resultante, es una consecuencia de tu capacidad y de tu vocación de servir a la gente. Cuando la gente evalúa que ese servicio tuyo satisface, que es correcto, entonces la gente te elige como su líder. Y ese liderazgo luego se verifica y se expresa en votos, en elecciones y todo lo demás. Pero esa condición de autoproclamarme presidenciable o algo así no va con mi personalidad. Yo creo más bien que yo soy un soldado de este partido, que siempre ha acompañado al presidente Luis Abinader desde sus inicios. He estado a su lado de principio y estaré hasta el momento que el presidente Luis Abinader esté en la arena política. Y entonces ya eso de una condición, digamos, o una categoría, vamos a dejar que la dinámica política avance, evolucione y que las bases del partido vayan señalando el camino. De todas maneras, la selección del candidato presidencial del PRM será en un proceso democrático en el año 2027, octubre de 2027, y las bases señalarán el camino, irán determinando, poniendo cada cosa en su lugar, y entonces también allá veremos lo que pasa, pero falta mucho todavía. Ingeniero, muy buena pregunta y buena respuesta, pero ahí él es vegano. Adolfo Pérez de León es de La Vega, de la culta olímpica y carnavalesca, y ahora que hay una situación en la alcaldía, no quiero dejar pasar las excelentes preguntas del ingeniero sin decir yo si Adolfo aceptaría una postulación en el 28 a senador. Tú me quieres buscar problemas con mi gente de La Vega. Jamás. Pero no. He participado en actividades, aquí lo he dicho en este mismo micrófono, el liderazgo que se ha generado, porque es de allí, porque se mantiene allí. Entonces, ¿descarta entonces no, una senaduría? Yo no descarto absolutamente nada, porque yo trabajo la política desde muy joven, desde muy niño. Te decía que comencé con el presidente Luis Abinader desde sus inicios, pero cuando yo entro al proyecto del presidente Luis Abinader en el año 2010, cuando todo arranca, digamos, ya de manera formal, ya yo tenía más de 10 o 12 años activando en la política dominicana. Y entonces yo me someteré a lo que las circunstancias determinen. En este momento es muy prematuro hablar de aspiraciones, hablar de cargos. Para mí es un honor servirle al país desde cualquier ámbito, desde cualquier función, desde cualquier estamento, y creo que es un privilegio para cualquier dominicano que se le conceda esa oportunidad de servir, y mucho más al lado de un hombre como el presidente Luis Abinader, y desde un partido, desde una plataforma política como el Partido Revolucionario Moderno, que se ha constituido en una fuerza transformadora en la política nacional. Y entonces en el futuro veremos, vamos a trabajar ahora, vamos a seguir apoyando a todo ese liderazgo local que viene surgiendo desde las provincias, y trabajaremos en función de la coyuntura y de las expectativas, siempre con la mirada puesta en lo que más le convenga a la República Dominicana. Emily. A propósito de la pregunta del ingeniero, ¿qué usted le dice a todos esos compañeros, verdad? Algunos de ellos funcionarios, sobre todo a los funcionarios, que descuidan el rol de funcionario para entonces defender sus intereses, sobre todo su propósito, porque tienen proyectos y todo lo demás, y entonces descuidan el rol de funcionario, no funcionan? Y por el otro lado, a propósito de la ratificación, me imagino que superó las expectativas del presidente y fue ratificado. ¿Qué va a hacer Adolfo en estos 4 años más en Promescal que no hizo en el primer año? ¿Cuáles son sus expectativas en ese sentido y el reto? Muy bien, vamos a iniciar con la segunda pregunta y luego vamos entonces a la parte política. Sí. Desde Promese tenemos que trabajar todavía más fuerte con la expansión de las farmacias del pueblo, de la red de farmacias. Todavía quedan muchas comunidades rurales, especialmente distritos municipales, parajes, sectores que no tienen farmacia del pueblo, pero que ya tienen una unidad de atención primaria. Y también el gobierno está inaugurando muchos hospitales públicos que permiten una oportunidad para instalar una farmacia del pueblo. Entonces, la primera tarea es seguir fortaleciendo la expansión de la red de farmacias. La segunda, tenemos que mejorar de manera significativa, todavía mucho más, el abastecimiento a los hospitales públicos. Sabemos que durante los primeros 4 años del presidente Abinader se duplicó el presupuesto para estos fines y se duplicó también la eficiencia y la capacidad de entrega de promesa a los hospitales públicos, pero todavía queda un espacio muy grande por llenar. Y entonces, yo creo que nosotros debemos garantizar
que los medicamentos estén presentes siempre, que no falte un medicamento en la República Dominicana, que ningún dominicano, ninguna dominicana deje de atender sus temas de salud por la falta de un medicamento. Avanzamos muchísimo, acabamos de poner en funcionamiento la estrategia Más Salud y Esperanza de Vida, que es medicamentos gratuitos también a través de la red de farmacias del pueblo en combinación con las unidades de atención primaria, pero todavía pienso que tenemos un espacio para seguir avanzando y garantizar la salud como un derecho en lo que respecta a Promesecal con el tema de acceso a medicamentos. Y todo eso, siempre hacerlo en un ambiente de transparencia, de rendición de cuentas, como ha sido la norma en nuestra gestión. Eso de lo que tiene que ver con Promesa. Con la parte política, aquel que pudiera estar pensando así estaría muy equivocado, porque la verdad es que la coyuntura del 2028 es muy distinta a la del 2024. En el 2024 teníamos un resultado que ya se precedía, que ya se avisoraba, que ya se anteponía desde el propio resultado de las elecciones del año 2020. Es decir, cuando el presidente Luis Abinader gana las elecciones en el año 2020, era muy previsible que también iba a ganar su repostulación en el 2024. ¿Por qué? Bueno, porque iba a ser comparado con los gobiernos del PLD, que habían sido un desastre, y entonces ese gobierno del presidente Luis Abinader nosotros sabíamos que lo iba a superar con creces, porque también sabíamos que el gobierno del presidente Luis Abinader iba a dar respuesta a muchos temas que habían sido un reclamo, un anhelo de la sociedad dominicana, como la lucha contra la corrupción y el fin de la impunidad, y porque sabíamos también que el presidente Luis Abinader, ya que había sido candidato, primero vicepresidencial en el año 2012, luego presidencial en el 2016 con una derrota, luego victorioso en el año 2020, sabíamos que ese candidato de 3 oportunidades, en una cuarta presentación, que era la del 2024, era prácticamente imposible de vencer frente a las circunstancias de la política local, donde para construir un liderazgo fuerte realmente hay que trabajar duro en las bases de la sociedad. Y entonces eso presentaba un escenario en el 2024, además que prevalecía también la división de la oposición. Entonces cuando tú unificabas todo eso, definitivamente que el 24 no se veía un escenario difícil. Sin embargo, el 2028 es un escenario que está en construcción, porque todos esos elementos, lo primero, el presidente Luis Abinader ya no será candidato. El PRM tendrá que ir necesariamente con un candidato o una candidata totalmente nuevo, que no haya sido candidato presidencial en el pasado, porque la comparación del gobierno del presidente Luis Abinader 24-28 no va a ser con el PLD, sino que va a ser con su primer gobierno, con sí mismo. O sea, nosotros estamos obligados ahora a superar lo que hicimos en los primeros 4 años. La gran evaluación del pueblo dominicano será ahora 24-28 con lo que ocurrió 2020-2024. Entonces, todas esas grandes necesidades que fueron superadas, por ejemplo, el tema de la transparencia y todo eso, bueno, se va a comparar con lo que ya ocurrió del 20 al 24 y por tanto la vara se coloca mucho más alta. El propio presidente con su gestión de gobierno elevó la vara de su gestión y entonces también el 2028 presentará también una necesaria unidad o un necesario escenario de unidad frente a una constelación de precandidatos o de candidatos que al final tendrán que ponerse todos de acuerdo. Y entonces, frente a esos desafíos, lo que indica el momento político es que cualquier funcionario que tenga aspiraciones lo que tiene que hacer es trabajar muy duro en su gestión para que este sea el mejor gobierno de la historia de la República Dominicana. De la única manera que el PRM puede superar esos desafíos sin mayores dificultades es que cuando llegue el 2028, la gente, los dominicanos, las dominicanas en cualquier lugar entiendan que esos últimos 4 años fueron los mejores 4 años que recuerden de su historia de vida democrática en el país. Y entonces, atender otro cartón que no sea el cartón del gobierno es hacerle daño a esta gestión del presidente Luis Abinader. Por eso apelamos a la sensatez, a ocuparnos todos de nuestras funciones, a trabajar muy duro y ya habrá tiempo entonces para definir lo que pasará en lo adelante. Joselito Félix. Adolfo, a propósito de lo que planteas, de que en ese rol de los precandidatos y sobre todo de que ya hay una competencia y podemos verla. De hecho, aunque se dice que no están activos, sí, muchos están activos. Entonces, según mis fuentes, me dicen que a usted lo han sugerido para jugar un papel de mediador a lo interno del PRM. Sí, porque usted está tranquilito, hablando de promesa, hablando de todo, pero usted, es verdad, me dice que se ha sugerido de que usted pudiera ser un mediador entre los precandidatos y me gustaría saber cómo te ves jugando ese rol como un pilar de mediación dentro de tu partido político. Y la segunda pregunta es a propósito de que como el presidente Abinader no va, ya muchos funcionarios comienzan
a identificarse bajo perfil quizás con proyectos presidenciales. Pero hemos visto y sé de que Adolfo siempre se ha mantenido como el hombre ahí fiel a lo que diga el presidente Luis Abinader. No ha cambiado de bando, sino que se ha mantenido. Explícanos eso. Siempre he estado al lado del presidente Luis Abinader y he estado al lado de él por su firmeza, por su entereza, por su conducta intachable y porque creo que el presidente Luis Abinader lidera el presente con visión de futuro. Y entonces eso me mantiene apegado al presidente Luis Abinader desde que lo conocí y estaré siempre a su lado como liderazgo político, porque es realmente un liderazgo que satisface mis expectativas y mi interpretación de lo que debe ser un liderazgo en la República Dominicana. Con la relación a la primera parte de la pregunta, el PRM está monolíticamente unido. Nadie puede dudar de que hoy el PRM es un partido totalmente unido. Y es un partido que ha madurado también en el ejercicio del poder y que en estos 4 años no se han reproducido prácticas, en estos primeros 4 años, que fueron la costumbre de los gobiernos del viejo Partido Revolucionario Dominicano, que digamos la fuente primigenia de donde sale el Partido Revolucionario Moderno. Y entonces, dentro de ese esquema de unidad monolítica, lo que yo sí siento que debemos hacer en esta etapa, más que un rol de mediador de mi parte, porque yo también, digamos que represento a través de un conjunto de hombres y mujeres que nos acompañan en el trabajo político, represento también una corriente de pensamiento, una visión de lo que debe ser la política y de trabajo político acumulado de más de 20 años, sí siento que debemos ponerle un altavoz a las bases del partido, que la voz de las bases del partido sea escuchada, sea interpretada, que la voz de las bases del partido pueda ser reconocida y pueda ser integrada también al proceso de toma de decisiones. Yo creo que debe haber una conexión, un puente que conduzca a unificar el pensamiento, el sentimiento de las bases del partido con las acciones del liderazgo del gobierno, que es el gobierno de los dirigentes, donde están colocados los dirigentes del Partido Revolucionario Moderno. Entonces, yo creo que esa interlocución fundamental entre liderazgo del partido y las bases, la dirigencia media, debe darse a través de una escucha activa, de la visita permanente, de bajar a los barrios, a los campos, de que se produzca una incorporación plena de ese liderazgo que está, digamos, en los altos niveles de dirección del gobierno y que ocupan también las posiciones de preeminencia del partido, con ese liderazgo de base, con esa militancia, con esa dirigencia, que espera también que su voz sea escuchada y que tiene también grandes clamores que son importantísimos para nosotros fortalecer y mejorar esta segunda etapa, este segundo periodo, este segundo tramo de gobierno del presidente Luis Abinader. Fausto Montes de Oca. Adolfo, buenas tardes. Dentro de los jóvenes funcionarios del gobierno del PRM, tú eres, como decía Héctor Rodríguez Pimentel, de los funcionarios que nunca ha dado ningún tipo de novedad al presidente y ha estado siempre muy acertado en la gestión que ocupa. Sin embargo, cuando te hacen la pregunta política, como que sentimos como que tú esquivas, como que no, que espérate, que todavía. Entonces, eres joven, tiene idoneidad, ha hecho una buena función, tiene una carrera política vinculada al presidente Luis Abinader. Vemos entonces jóvenes como Yayo, Carolina, Collado, Fellito, Peñaguaba, que han manifestado abiertamente una aspiración del país, para dirigir el país desde el PRM, que, como bien dice el ingeniero Héctor Rodríguez Pimentel, la ausencia de Luis Abinader en el PRM se proyecta que los muchachos van a salir detrás de la antorcha. Entonces, si tenemos un funcionario joven, idóneo, que ha hecho un trabajo, vamos a decir, excelente dentro del frente de Promesa Cal, ¿por qué no decirle al país que en algún momento se le podría anunciar una propuesta, vamos a decir, de ese tipo, porque no es pecaminosa? Como bien tú has dicho, iniciarte con Luis Abinader temprano, ha sido siempre una persona leal a él, que yo creo que la lealtad acaba a jugar un papel fundamental, porque Luis Abinader es que va a señalar, pienso yo, a lo interno de ese partido. Entonces, ¿se ve, Adolfo, como un puente en el liderazgo de ese partido? Esa es la primera pregunta. Y la segunda pregunta sería, ¿cómo ve Adolfo Pérez al PRM con la ausencia de Luis Abinader como candidato? Te voy a responder la primera parte con las Sagradas Escrituras. Nadie enciende una lámpara para colocarla debajo de una mesa. Todo el que enciende una lámpara la pone alto para que alumbre toda la casa. Yo tengo 20 años encendiendo la lámpara del trabajo político,
primero en el PRD, en la Juventud Revolucionaria Dominicana, y ahora en el PRM, y toda la vida al lado del presidente, del liderazgo del presidente Luis Abinader. Yo siento que nosotros, como puente, debemos construir, además de esa interlocución, una cultura de respeto, Fausto, a los procesos internos en el PRM. Los grandes problemas, las grandes diatribas, las grandes vicisitudes del viejo PRD justamente estaban en el irrespeto a los resultados de las convenciones, los procedimientos internos del partido. Entonces yo creo que lo fundamental en esta etapa es construir una cultura de respeto a los procesos internos del PRM. Y cada día trae su propio afán, hay un tiempo para todo también. Este no es el tiempo de aspiraciones individuales, aunque no sea algo pecaminoso, que no lo es, porque es un derecho que a todos nos asiste, un derecho constitucional, e incluso ya el presidente ha manifestado, y se va ahora eso también a proclamar todavía aún más en los próximos días con la reforma de la Constitución. Pero yo pienso que todo tiene un tiempo. Ahora sí bien creo que nosotros debemos enfocarnos en el fortalecimiento del PRM como institución, como vehículo electoral que garantiza la continuidad del pensamiento y la obra del presidente Luis Abinader más allá del año 2028. Y para eso también hay que pensar en los más jóvenes. Tú mencionaste una constelación de jóvenes ahí, de mi generación, ya jóvenes de edad madura, que son los que están dirigiendo el gobierno con el presidente Luis Abinader. Y están todos muy preparados, pero también debemos pensar en esa nueva juventud, los que están en los 20, en los 30 años, que también están haciendo política y que van a ser los funcionarios, los grandes líderes del futuro. Yo creo que el PRM no puede descuidar en esta etapa la construcción de ese nuevo talento que serán los que liderarán la República Dominicana en el porvenir. Nosotros estamos ocupando un tiempo ahora, los que estamos acompañando al presidente Luis Abinader en el gobierno, pero más adelante vendrán esos jóvenes con nuevas energías también a sucedernos a nosotros. Entonces, creo que debemos verlo desde esa óptica y verlo también desde la expectativa de que el Partido Revolucionario Moderno no debe solamente ser reactivo y resolver las cosas que pasan, sino que también debemos anticipar y liderar el cambio. Entonces, para anticipar y liderar el cambio, en este momento, me parece a mí que es una discusión hasta bizantina, si se quiere, el tema de expresar, de manifestar alguna postulación para el futuro, que lo más importante es seguir sembrando, seguir construyendo y seguir fortaleciendo el instrumento partidario. Si el PRM no fortalece su rol de interlocución aún más frente a la sociedad, todo eso se verá también evidenciado en los resultados electorales del año 2028. Creo que tenemos que trabajar muy fuerte en esa dirección y darle voz a las bases del partido, como te decía anteriormente, y hacer de esta gran plataforma política un instrumento de cambio que pueda perdurar en el tiempo. Y tú hablabas de la lealtad, para concluir ya en esta parte. Yo creo que la lealtad es fundamental también para garantizar que la gestión del presidente Luis Abinader no se caiga en el porvenir. Porque de nada vale 8 años maravillosos, que yo sé que el presidente hará los mejores 4 años en esta segunda etapa, si luego viene otra persona con una mentalidad totalmente distinta y borra del mapa esas grandes realizaciones, esas grandes conquistas que hizo el presidente Luis Abinader. Entonces esa lealtad se pone de manifiesto no solamente estando al lado del presidente Luis Abinader, no solamente habiéndolo acompañado desde el inicio de su proyecto político, confiando en él, no porque iba a ser presidente, sino confiando en unas ideas que nosotros sabíamos que en algún momento iban a fructificar y que iban a ser ejemplarizantes para la sociedad dominicana, sino que esa lealtad debe manifestarse también en la oportunidad de garantizar la continuidad de la visión del presidente Luis Abinader. O sea, no es solamente la lealtad al proyecto político que inició, es la lealtad también a la continuidad cuando él ya no esté en el futuro, que es esa lealtad la que va a garantizar que las grandes transformaciones de fondo que el presidente realiza hoy en la República Dominicana se sostienen en el tiempo. Y creo que ahí juega un papel fundamental el candado para el nunca más, esa reforma constitucional que plantea ahora el presidente, del candado para el nunca más, porque ese candado es el que le va a decir a la sociedad dominicana que los liderazgos no son eternos, que los liderazgos no son permanentes, que los liderazgos no son para siempre, que los liderazgos tienen un tiempo definido. Y como no puede volver nunca más, se abren de par en par las compuertas a la renovación política, a la alternancia en el poder, pero nosotros tenemos siempre sí que garantizar que ese legado del presidente Luis Abinader en esos 8 años de ejercicio de gobierno, aunque él no esté ahí, continúe prevaleciendo en el tiempo. Entonces yo creo que fundamentalmente esa es la visión en la cual yo me suscribo, trabajo todos los días por eso, soy un soldado del primer frente de batalla, miedo no tengo tampoco. No es por miedo que no proclamo eso. Y estaremos al frente donde las circunstancias nos demanden. La gente, el pueblo, los compañeros, las compañeras, ellos decidirán el camino. Nilda Lanís. Bueno, pues bienvenido. Qué bueno que nos acompaña. Gracias. Definitivamente no podemos desaprovechar la oportunidad que usted esté aquí para reconocer el gran trabajo que ha venido haciendo. Definitivamente es una institución que para todos nosotros los dominicanos es de suma importancia. O sea que qué bueno que usted está ahí, que sigue ahí y que se seguirá eficientizando ese trabajo.
A propósito de que usted siempre que viene aquí nos da buenas noticias, yo tengo 2 preguntitas en una. ¿Existe algún otro medicamento que vaya a formar parte de ese paquete de medicamentos que ustedes ofrecen en la farmacia del pueblo, que la gente estuviera esperando, que usted conozca, que la gente lo espera, como pasó con el programa Más Salud y Más Esperanza de Vida, que la gente, los diabéticos, los hipertensos estaban esperando esa iniciativa? Bueno, nosotros la buena noticia que tenemos, estaba buscando aquí, pero no lo encontré, es la parte de que sí, hay medicamentos ahora que se van a poder comprar en fórmulas combinadas. Por ejemplo, el cuadro básico anterior de medicamentos, que es el que rige los medicamentos que se puede despachar desde Promesecal, si tú tenías que beber para 2 enfermedades, 2 tipos de medicamentos, tenías que beberte 2 pastillas. Ahora, el nuevo cuadro básico permite que esas 2 moléculas estén integradas en una sola pastilla, como pasa con los medicamentos que se compran en la farmacia privada. Entonces, en la licitación que vamos a lanzar nueva ahora, para el 2025, se van a comprar esos medicamentos así, y un paciente que puede estar usando 3 pastillas en una farmacia del pueblo va a comprar solo una, o que usaba 2 pastillas va a comprar solo una, y ahí va a poder resolver su tema de salud. Entonces esa es una innovación positiva, que permite también eficiencia, porque en un solo producto va a resolver su tema, pero también ahorro de precio, porque va a ser mucho más barato comprar una combinada que comprar 2 de manera indistinta, de manera individual. Pero los medicamentos que nosotros despachamos en la farmacia del pueblo no lo elijo yo, o sea, no lo decide Promesa, lo decide el cuadro básico de medicamentos, que por resolución lo emite el Ministerio de Salud Pública. Entonces todo lo que tiene que ver con medicamentos es desde ahí que se origina, y nosotros, bueno, nos apegamos a eso y siempre estamos buscando salida para hacérselo más fácil a la población. Pero qué bueno que nos comparte esa buena noticia, que ya seguro ya llegó, sí, le por llegó ejemplo, usted. Los diabéticos, los hipertensos, que tienen que estar tomando, los pacientes de las enfermedades crónicas, que toman medicamentos todos los días y a veces tenían que comprar 2, 3, 4 medicamentos, pues probablemente con 1, con 2 van a resolver su tema en una farmacia del pueblo muy pronto. Eso viene en la próxima licitación. Es una gran noticia. Adolfo, hablando de las farmacias del pueblo, 100 nuevas farmacias en la gestión de Adolfo Pérez de León y todo su equipo de trabajo. Lo hemos celebrado aquí, lo hemos hablado y hemos podido incluso hasta gestionar esos espacios desde la Z101, que tengan en esas provincias, esos pueblos pequeños, esas farmacias del pueblo, esas farmacias que son para ellos. Algunas nuevas que se quiera anunciar, que se estén construyendo. Pero yo voy para La Vega, para tu pueblo, para mi pueblo, para nuestro pueblo. Sí, tiene, claro que sí, pero ahora, claro, tiene muchísimas, tiene como 20 farmacias, pero ahora vamos a inaugurar una nueva en la UAS de La Vega. Ahí vamos a tener una nueva farmacia del pueblo. Y estaremos en diferentes puntos del país, en la provincia de Azua también. Vamos a inaugurar unas 2 o 3 nuevas farmacias. Vamos a tener, vamos a seguir con el plan, claro. Todo eso depende de la disponibilidad. La de La Vega ya es para el próximo miércoles, la semana que viene. Pero depende de la disponibilidad presupuestaria y depende también de la capacidad, porque en esta etapa también, Iluminada, es importante que nosotros miremos la institución hacia adentro. Nosotros trabajamos muy fuerte de cara a la población, garantizándole el mejor servicio posible, eficiencia, respuesta. Entramos en los tiempos de la pandemia, en los tiempos duros, pero también tenemos que mejorar ese equipo de trabajo que nos acompaña ya, muchos auxiliares de almacén, choferes, auxiliares de farmacia, todo ese personal. Tenemos que generar ahora mejores condiciones para ello, y tenemos también que esa red de 640 farmacias que tenemos en la actualidad, robustecerla, fortalecerla, que tengan un mejor servicio, mejor capacidad también de dispensación de medicamentos. Es decir, la tarea es fuerte y tenemos que fortalecer lo que hemos logrado. No podemos perder en una ampliación extrema o acelerada los grandes logros, las grandes conquistas que pudimos acumular durante estos 4 años. Entonces, en esa dirección vamos a trabajar. Tenemos compromiso también con ese gran equipo de colaboradores que tenemos en la institución, y tenemos también un gran compromiso con la sociedad dominicana de garantizar siempre acceso a medicamentos. No solo son las farmacias del pueblo, sino también los hospitales, el abastecimiento de los hospitales. Así es. Ciertamente, e increíblemente, aunque hemos tenido mucho contacto, y aprovecho para agradecerle públicamente las tantas y tantas veces que hemos podido hacer llegar a personas que no conocemos, personas que nunca hemos tenido ningún contacto físico, pues ese medicamento de alto costo de manera rápida. Yo siempre lo digo aquí, pero no voy a dejar pasar la oportunidad de darle las gracias. A mí se me arruga mucho el corazoncito, porque cuando hablamos de enfermedades catastróficas, sobre todo cuando hablamos de esos pacientes con cáncer, sabemos que un día puede ser la diferencia, 2 días, horas puede ser la diferencia entre la vida y la muerte, y muchas personas de estas duraron meses y meses en el pasado esperando
Y ahora mismo a veces se le hace un poquito más difícil, y cuando se acercan a uno y uno tiene respuesta tan rápida de Promesecal, que no es directamente quien distribuye o recibe, pues uno le agradece mucho. Así que yo espero que siga siendo eficiente el servicio. Qué bueno que usted lo recuerda. Yo estaba súper enfocada en el tema de los medicamentos de alto costo y en la farmacia del pueblo. Ciertamente hay un equipo humano que tiene que estar bien aceitado, tiene que estar bien ágil para que las cosas sigan funcionando. Felicidades por estos 40 años, pero muy de manera especial por estos 4 años de trabajo y de servicio. Me hubiese gustado que lo mandaran a otro lado para que también allá aceitara la máquina y las cosas funcionaran tan bien como en Promesecal, pero qué bueno que sigue en Promesecal, que vamos a seguir ayudando a mucha gente a través de su eficiencia y de su trabajo constante. Estoy siendo muy honesta. No, gracias, muchísimas gracias, Iluminada, pero la verdad es que yo le sirvo al país donde el presidente Luis Abinader entienda, desde el ámbito que le entienda, ahí nosotros estamos, y lo hacemos con el amor, con todo el amor del mundo, con todo nuestro corazón, con todo nuestro empeño. La función pública es una función de vocación, es fundamentalmente vocación de servicio, y entonces desde cualquier área que tú estés hay que hacerlo. Y bueno, ya Dios sabrá, y el propio presidente, son 4 años, esto apenas empieza, estamos a 26 de agosto, este gobierno tiene 10 días solamente, y entonces ya veremos en el futuro si hay nuevas oportunidades para poder también seguir ampliando. No, y nadie sabe si se quedan los 4 años en Promesecal. Nadie sabe. Bueno, vamos a ver. Como que no quiere. Vamos a ver, pero donde quiera que estemos siempre, la sociedad dominicana puede tener plena certeza que vamos a dar lo mejor de nosotros, conjuntamente con nuestro equipo, para que las cosas se hagan bien. Promesecal es un proyecto de justicia social, y la República Dominicana ha carecido por muchos años de justicia social. Los que menos tienen, los de menores ingresos, han padecido las consecuencias de una clase política que por años gobernó, que se descuidaba, que se olvidaba de ellos. Y entonces Promesecal, como proyecto de justicia social que garantiza medicamentos a las poblaciones de menos ingresos, debe ser siempre tratada con, digamos, con el mayor entusiasmo, con el mayor decoro, con la mayor alegría, porque estamos mejorando la vida de la gente, y especialmente de aquellos que más lo necesitan. Y es a través de la salud, que es doblemente delicado. Así es. Adolfo, muchas gracias. Adolfo Pérez de León es un buen amigo de la Z101, del Gobierno de la Tarde. Y como bien decía el ingeniero, caramba, aquí hablamos siempre, ponderamos su trabajo, que hoy, bueno, estábamos redundando. Siempre hemos expuesto aquí la eficiencia. Yo soy testigo de la transparencia con la que se manejan los procesos de compra en Promesecal. Siempre lo digo y quiero volver a decirlo. Y para mí, la eficiencia y la transparencia es lo más importante que tiene que tener un funcionario público. Así que lamento que no me lo hayan mandado para otro lado. Adolfo, muchísimas gracias. Adolfo Pérez de León, gracias a él y gracias a todo su equipo. 40 años de Promesecal, y vamos a esperar que estos próximos 4 años también sigan siendo tan buenos y de tanto beneficio para la población. Francis.